in zawai in thole Isu Krista mingin sibai kabuk le cheu voina tanga kan zir tur hi mathaya bung ni chang khata tanga chang som le pani ani a Bible athu pui chu khosak mi fingte ti ani a khosak mi fingte chanchin kan clear main alang masaberani boka Heroda chanchin han sei masapot ila tunge ani engang mi nge ni zudami ni silo engtin nge zuda telala aron thut ngot thei engwang chin nge no se na rot heng te hi kan zir chua tur than khatte ni sela ti chuan alo chua na bul lam han chui taila Genesis bung som ni le panga chang som ni le pathuma chuan tin lalpa chuan anena ichula chuan chihni an oma ipum chhunga tange chuan namni anin thenang nam pakhat chu nam pakhat ai chuan achak zawk anga tin au pa zawk chuan anau pang zawk rong chu abolang atia te kan hmuwa hei hi isakanu pui Rebeki hena pathian in riat tir ani a achula no sen pahni an oma chung te chu an pian mai na pum chunga chuan anin sual tamai sia chu mang ang em Rebeki thi na khop hiala lungai ani te Bible in men khila ma se Rebeki fak em na chu pathian karon photang atitla thi ani san pathian an ron chuan hui hi alo hril ta ni ipuma chuan nam ni an oma pakhat ai khan chak zo kang au pa zo kin no pang zo ronga bolang ti hi alo hriat tir ta ni chuti chuan an lo pian chua an lo puitlin nu chuan au pa zok chu Esawa tiania anau pang zok chu Jacoba tiani a fau Isaka chuan a papa upazok Esawa chu an ma ni zuda danin malsom atuma chu an nam dan chuan aro lua tu tur ania engkim changjok tu tur ania wangin Jacoba hian malsom na lan atumani ma se chu ti lai chuan Jacoban nuina lo hria chu Jacoba ta zok turani anau pangjok ta turani ti pathian in ril angkhan tranala ta anu tran puina in Jacoba chuan malsom na chu achang ta zok ani ti kan riat kha tha tu ni na le kanan ram ro po chu Jacoba hena pek ani ta au pa zok Esawa chu kanan ram chimlam ram ria ram pekania chu Edom ram ti ani Esawa chu Edom ani ti ani ti henga te hian kan mu Genesis bung samthum paruk chang khata te chang riata te le chang som pakua te kan Esawa tha te hi Edom rama chuan anom ta zela Edomite ti ania Greek ho le Rom ho te ro chuan Edom mi te chu Idumean anti ve thunga chu Edom ho ti le Idumean ti te chu Esawa tha te soina vek ania thumun ani ti na ani chu thutlung hlui le athar inkar huna khan Makabia Juda lal hir khana khan Idumean ho hi anhea Juda siamin sira chu bang chon anin pol ta hle maya anzinga mithil ti thei tak mai pakhat Antipatera chu Rom lal kaisaran BC somli pasari khan Judairam en kol tu procurator asiama Heroda hi chu Antipatera papa pahni na chu ania chanchin ziak tu Josepha sana soidan chuan Heroda u Basilas achu Jerusalem en kol tu governor asiam ania Heroda ro chu Galilee Bielam en kol tu om ve thung ani chu ti lai chuan kumsom ni pangami ania Basilas chu Makabian lal hnungber Antigonas an anhea amana an tha thodona ain tha ni thodona in thriata wangin ain ok lumta zum hinwa chuan Galilee Biel en kol tu Heroda chuan Jerusalem Antigonas Makabia lal chu aron beya an chuan Jerusalem lala ain siamta ane Idumean Esawa tha tele Juda te in ngei lo dan le in huat dan Bible hian kan mu zau zawa
achan chu esawa chan vo turangai zakopan achan sakta ka wang khan a thla te hianin Israel ho Jacob a thla te hi an hota em mayani an thinrim po hi an thinrim rei hle mai Mosia hova Israel fa te ai gupta atanga an lo chua khan Bible ina seidan chen ai gupta arngot po kumzali le somthuman omti ania kumzalia ngai ta ila kum somthum khamosia o Josepha la damlaya an la ti du dan la ni ma anglo ni ta sela kumzali molayan omti ania mandi khanin atling sia lo ni ti mi thiam te chuan an suya ti te kha in karinga en poni sela kha chen kha an omani ai gupta po khan chu Mosia ruain an lo chuak ta ai gupta ta tang chuan thalera an lo kala chuan Kades hun an ron thlenin Kanan ram chu a hnai to hleya heta tang hian Kanan ram le anom na in kara chuan Edom ram esawa thla te ram chu a oma chuan chumia wang chuan Mosia khanin kaltlang angai don Edom ho ram kha kaltang angai don ani ti riain palaya tira Edom lal hna chuanin in ram hei in unaw tinge kania anwatiani in unaw tinge kania ai gupta asala kan tang rei tak kan pathian in min ruai chuaka kanan ramakal tur kania chuwang chuan in ram hi kaltang angai sia min kaltang tir te utin an vadilani mase Edom phal i kholo maya an tha tu esawa mal somna don tur anaw zakopan Israel te tha tu ina don khal kha an thina lo larim reng te na ani chu in do turin an lo in pe at maya chuta Mosia chan palai dang atir le a in tha yang ma kan khoi lawang in tuipo kan in lawang lalam liana aringot thian kan kalange min kal ting tlang tir sang ro ati poin ani chu in do turin an lo in pe mai ni in local thei lawang in local phot chang kan in do ani mai ti an lo in ring thap mai ani chu numbers bung som ni chang som palia tanga som ni le pakhata khan henglai thu te kan mu ani kha ti chuan chu an thinrim an lo la thinrim reng ani ti lan na pakhat ani a chu lo le chuan sam ziak tu point anin huat dan he tiang hian a ziak ani olal pa Jerusalem ni chu kunga a chhelamin kherengang che alung phum lam point ti chimro u ti tu te kha ti in samza somthum pasari chang saria khan kan hua Babylon in Jerusalem an runa sala an man don lai khan esawa tha te hi an lo lom em maya an lo diriam em ani Israel ho kha o Judah ho kha ti taila Jerusalem kha alung phum zong nen ti chim vek ro ti chim sak vek ro ti in diriam takin an lo au khumani sumya wang chuan Israel te hi an thinarim veya an ho ema pathian hena an tong traina la po lalpa Jerusalem itun din le huna chuan esawa tha te hi khrem ve thungang che tin an tong trai ani zolni Isaiah chuan hemi ba ka po hianin chu Israel te tong traina ania khrem okate esawa tha te kha khrem ve thung turen duani Babylonian aman laya an lo diriam lu tu ka wang khan an thinari ma chu wang sa pathian hne nan tong traina hian esawa tha te khrem turin pathian hne nan dil ve ni zolni Isaiah chuan esawa tha te hian Israel te saltang chu musit takin ser tlang atangin an awa atia ser tlang hi esawa tha te Edom rama an tlang sang berani kan ti to kha tan lo an va au angin hetiang hianin aseni Isaiah chuan ralveng tu zan hi eng ti nge ni to ralveng tu zan hi eng ti nge ni to ti in ralveng tu chuan zing alo ni don ta zan po in zo du chuan zo tu la lo ki ro alo ti ni Israel ralveng tu chuan Edom ho chuan an ram tlang sang ser tlang atangin Israel te veng tu in pathian chuan avati du da rei cheu ve engchen nge in la tan don engchen nge zan hun hi in la man don zan khreom takheng chen nge in la man don tia wa au
nom na emo vadiriam angin asoya chu ralveng tu lo chan na hiro chu ro pui hle ani ralveng tu chuan zing alo ni don ta e zan po in zo du chuan zo tru hoile ula lo ki ro alo te ni chumi omzia chu kan tan khuwa warin kan suak trepe kan tan khuwa war trepa kan suak trep to e kan tan zing khuwa war hian nangni tan ti min ti du da tu te tan hian le min diriam em tu te tan hian zan ani ve thung don sia chumi ma chuan simin alam hoi te u khai alo te ni isai bung som ni pakhat chang som pakhat atanga chang som pahnia chu kan hmuwa Israel te andiriam mawanga esawa tha edom mi te rem an ni na tur thu zol nei ten an puan hun ranga kan hmu kha amusa bung khat chang som pakhat le chang som pahni te obadia bung khat chang som atanga som palia te Ezekiel bung som ni panga chang som pahne atanga chang som pali le bung som thum le panga chang khat atanga chang som panga te khan edom ho rem na tur Israel ten lo Judah ho te an lo diriam lu to ka wanga khreman ni na tur thu kha kan hmu ni kha Ezekiel chuan Israel te ro chun atria wanga ilom ang bokin ichunga katiang o ser tlang le edom zong a pumin atria wang ti in lalpai na soi angin azia kan kha Ezekiel bung som thum panga chang som le panga khan Heroda hi ami khring mi mal nun po a chle maya chu min namma tanga lo suak so ni ti na ni chu Heroda chu hemi esawa tha hi aneta a Heroda hi mi khring mi mal nun po a chele maya khovela minun ro ani hialan ring ani afa pa te po athat re mi lawa chanchin jiak tu Josepha sa phei chuanin Heroda fa pa ni ai chana vok ni po thamuan omzo kanga ti hialani anu puile apizon po athat maya nau sen rot ti te hi chu atan thil rap thla katling hau lawang athi don point juda mi tha ho a ko khoma zan aman veka atan tira kathi nia tu mi tui mat la don si lawa heng ho hi than ni chuan tu te mi tui matal chu kathi nia tlak theinan te in athi nia that turin sipai te hne na thuwa pe ni Heroda le alopians fu na chu tiang chu ania atha tu te le aram te kan kheta Israel Jacob atha te ne nanin melmak dan te po kan kheta chumi ngei chu Juda te chunga lala athut lain khochak mi fing te Jerusalem an run lang phuta kho pui sunga chuan khoya nge Juda te la lo pian chu khochak lama arsi kan huwa ama si bai buk tur an ron ti tamaya mathaya bung ni chang khat le chang ni akan huang hian Herodan chu cha lo khriat chuan mangang hle ani mangang lo the ni lo Jerusalem kho pui sung su thu chu athang atak adar chakle ani ti Living Bible chon saya mi pui poin an ngai venani Heroda chon khetur oma arin pui thiam lal le khaziak tu te zong a ko khom ngala Krista pian na tur thu cha zo tani kha ani ho chuan zol nei mikale Hosea te thu puana tangin rin danan lo nei ngal maya zol nei thu kho chang chu soi chuakin Judairama Bethlehem nia an rin thu an khil ta ni kha sandam tu Isua Krista local na khovel chu avadam lo em pathian khopui Jerusalem a chon khovel lal nun rong berangai the hial in ro are laiania ro rel saknam tenen in melmak kum khwa an ni boxi remnal lo pian na boruak ni om reng chu ani toram po hian na ni central zel mi zali somnga mo chau omna tura siama chon tang zaruk chuang an oma chutiang bokin mei selama apo ani Aizol sevela adik center omzo zai te hi kan ngai to ngayem heng heti khopa atam sung po hian adik kan la seng lo an la ti ni chu tidam tulali suwa hi kan wa mo em lali suwa kan ram re thei taka hian kan wa mo che em lalpana thu kan za tan mal min som sak ro se amen